Nyob zoo no cov phooj ywg na, hnub no los txog lub tsev uas kuv ib txwm nyob thiab lub zos kuv ib txwm nyob na. Ntawm no yog txoj kev na. Lub zos no kuv ib txwm nyob puag thaum kuv tseem me me. Hnub no kuv rov qab los txog na, coj peb cov phooj cov ywg sawv daws los mus saib hais tias yav tag thaum kuv tseem me kuv nyob li cas na, nyob lub tsev zoo li cas, nyob rau qhov twg na, nyob no na, nyob rau lub zos Hmoob Xoom Xab Maim na. No yog sab tod lawm na, sab tod txoj kev yuav mus rau tom Daj Npas, zos Hmoob Xoom Xab Maim. Cov niam cov txiv lawv kuj tseem sawv daws nyob li no na, nyob li lub neej qub qab, qee tsav qee yam kuj hloov los mus deb lawm, ho qee tsav qee yam kuj tseem nyob li qub, tej vaj tse los kuj tseem nyob xab phaj qub li thaum kuv tseem me thiab na. No na, txhua tsav txhua yam tseem zoo li qub tag nrho, tsis tau muaj qhov twg hloov li na. Kuv yuav coj peb mus saib hauv tsev seb ho muaj dab tsi, ho ua zaub ua txhiam laj txhiam xwm dab tsi na. Tam sim no lub tsev yog tshuav kuv niam nyob xwb na, ces kuj cog zaub puas tsav yam na. Kuv coj peb mus saib, no yog lub tsev kuv ib txwm nyob na no na. Kuv coj peb mus saib hauv na. Ntawm no li qhov nej pom no yog tauj dub, tauj dub tag nrho na no na. Koog no ces tauj dub tag nrho nyob kiag ntawm ntug tsev no. Nyob sab teb chaws no ces tseem yog kev av xwb ces tej nroj tsuag no mas daj zom zaws li nej pom no yog hmoov av na. Nej pom no maj muab na, tsob maj muab no tias txiv nkaus taw. Ho li qhov nej pom ntawm no yog tsob no yog tsob maj kham na, maj kham na. Kuv tsis paub tias lus Hmoob hais li cas na tab sis yog tsob maj kham. Tauj dub ntau kawg nkaus, Hmoob los kuj ua neeb ntwg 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 lub caij no ces ze rau qhov yuav noj peb caug thiab ces cov ua neeb los ua na, ho cov noj peb caug los kuj ua noj thiab cov yuav pauj yeem ua ua no los kuj ua zom zaws na. Ces kuv coj peb mus saib rau sab tom no, ho muaj dab tsi thiab. Cov no cov xyov tias yog tshuaj dab tsi li tsis paub li na, seb nej cov saib nej puas paub xwb, kuv tsis paub yog dab tsi li na. Ho tsob ntawm no yog tsob maj mib na, maj mib loj loj no. Ho hnub no ntawm tsev ces lawv tab tom tsuav cov hnyuv npua no coj los mus ua noj, hnub no ces kuj pauj ib lub me nyuam yeem me me, yeem npua, ces thiaj ho los txog thiab na. Kuv coj peb mus saib sab nrad seb muaj dab tsi, puas muaj txiv hmab txiv ntoo tej thiab puas muaj zaub no na, kuv coj peb mus saib hauv vaj na. Ntawm no cov pob kws coj los mus dai, tsis paub tias dai ua dab tsi no. Dai pub qaib los. No nyob hauv tsev mov, lub tsev mov zoo no na. Los txog niam pog kom wb mus dai pob kws, niam pog kuj cog ob peb phom pob kws nkaus. Nqa tseem tshuav ib phiab nrad, niam pog tseem nqa cov no los tev ua ntej xwb na. No nyob hauv tsev mov na, tsev mov ces zoo li no xwb ntag lauj. Thaj neeb ces zoo li ntawd xwb ntag na. No nyob tsev mov nyob no, lub neej Hmoob txhua txhia yam tseem zoo li qub tag nrho. Lub neej 10 xyoo dhau los kuv tseem nyob na. Ho li qhov nej pom no ces yog qhov cub na, tseem zoo li qub na. Lub tsev kuj muaj kauj kauj thiab ces thiaj li thaiv qhov av no ua qhov cub. Ho saum no tej nyuag no xyov tias hu li cas li, cuam cuam pas rau saum no thiab ces dai ub dai no thiab. Ho tim no kuj tseem xwv tau ib qho tsis tsawb tim no thiab. Daj daj no thiab xwv ces ntawm ntug cub no ces mam siav na. Kuv coj peb mus sab nram vaj seb zoo li cas na. No na, no yog hauv vaj, kuj muaj tej nyuag dos zaub puas txav yam na, zaub txhwb txiv laj txiam xwb tej puas tsav yam li. Kuv ces niag nyob poos nplog xwb ces tsis tshua paub li no tias yog dab tsi thiab dab tsi na. Lub dai dai no tias yog lawv hu tias dab tsi, lub no taub hwb los yog taub dab tsi no tsis paub na kuv na. Lub taub. Ho tsob nej pom no yog tsob ntoo maj nab noom, cov ntoo kua mis, txi txiv kua mis. Thaum nws ntsuab ntsuab ces tsis tau siav, thaum nws siav ces nws liab ploog dub nciab noj muaj kua mis na. Tsob no na. Ho li qhov nej pom no ces no na, yog cov no los yog hu tias yog zaub txhwb, cov no tus laus cog na, tus laus ib leeg nyob xwb ces kuj cog tau puas tsav yam li no thiab os. Yog peb cov hluas nyob xwb ces peb kuj cog puas tau thiab. Kuj muaj tej nyuag lws, tsob no yog lws na. Cov nej pom kab no nrad ces yog lws, ho sab tom no ces yog kua txob na. Sab no tom yog kua txob. Kua txob na. Kuj cog ntawm tsev thiab ces xav noj ces de noj, de noj xwb na. Li nej pom na. Ho li tsob no ces yog tsawb na. Cov me nyuam ntsuag tsawb ces kuj hlav zom zaws li no na cov phooj cov ywg. Tej zaum nej kuj yuav pom pom lawm na. Ho cov tsis tau pom los kuj tsis tau pom, feem ntau mas pom xwb lauj yom. Nyob hauv nroog Vias Nkes los peb kuj cog me ntsis ntawm tsev thiab na. Ces no yog lub tsev kuv ib txwm nyob, thaj av kuv ib txwm nyob thaum me loj hlob li no thiaj los nyob hauv Vias thiab. Ib xyoos twg ces kuv los li ob peb lwm tej thiab na, kuv los mus ncig txog thiab. Cov no ces taub lawm, ntsis taub thiab taub no kuj hlav mos nyoos li no thiab os. Nyob kiag hauv plawv zos, qhov no nyob hauv plawv zos na, kuj tseem ua tau zaub noj li no thiab os. Cov yog taub tag nrho sab no. Ntawm no ces pob kws lawm, nyuam qhuav ntais ib co pob kws mus lawm. Ho tsob nej pom no yog tsob txiv nplais qij los qaub qaub na, kuv coj nej mus saib na. Tsob txiv nplais qij peb lus Nplog peb hu tias maj fwm no, tseem muaj ob lub txiv nyob saum no na. Li qhov nej pom tseem dai dai no ntsuab ntsuab no. Tab sis mas cov zeeg kuj zeeg zeeg kawg, kuv yog seb puas pom cov zeeg ntshe lawv muab khaws tas na. Tsob ntoo ces zoo li no, kuv mus nyob qab ntoo thaij na. Lub txiv ces zoo lub nej pom na, lub txiv tseem ntsuab ntsuab na. Twb phaum no yog phaum ob xwb, phaum ob tom qab no xwb. Muaj ib lub ze pem kuv muab de los peb saib kiag na, saib zoo li cas na. Lub no twb daj daj no thiab kuv muab de, twb yuav de cas lauj, mam nce de peb saib na. No na, cov phooj ywg, kuv de peb saib seb cov txiv no txiv ua cas kuv tsis paub. Txiv nplais, txiv qaub nplais. Tab sis lus Nplog hu maj fwm na. Kuv de kiag ntawm tsob, no yog peb tsob txiv qaub na. Nyob hauv loog mas tshuav cov siab saud de tsis laib mas yog. Kom ib pliag kom me nyuam yaus nce. Ub, muab coj mus so rau los. Noj xov xov rau ntawm ntoo. Xov tsho so. Kuj muaj ntsaum. Nyob no ces nyob puag nram qab tsev no ces tej zaum xav xav aj xwb. So huv. Nrog kua zig. Qab heev. Muaj tso qab qab li yom. Qab zib qaub liaj. Tsis ua txob npam tshaj plaws. Kua kua ntau heev. Qaub laj siab tshaj plaws. Muab chais chais rau cov kua txob qhuav ntawd na yom. Qab heev. Qab qab sis cas koj nyas luaj lawm. Kua txob hlais ib daim ib daim daim, nphoo kua txob qhuav thiab ntsev sib do no qab tshaj plaws. Yog ntawd kuv coj peb mus saib pas zaub toj. Noj tiag. Mus noj saib kua txob. No cov pob kws pas tag kuv thaij nej saib ntawd na, los tsom saib twb de cov mus pem tsev. Kuj tsis tau yog caij me ntsis tab sis mas de cov mus noj me ntsis lawm. Ntais yom, ntais na, tsis de na. Nyob puag Nplog ces hais lus Hmoob tsis meej li na. Ub, txob tsawb, txob tsawb no twb txheem lawm xwb lauj, txob me me thiab txob tsawb na. Ub, tshaj plaws na. Tsob no tsob qab qab na. Cov no siav mas qab heev. Cov pob kws no ces cov thaum ntawd hlob Ka Loos peb los ntais ib zaug ntawd na, es twb rov qab muab tshem tawm tag rov qab cog dua twb rov qab luaj no zoo nkaus. Zaum ib Ka Loos peb los ces yog qhov no thiab na. Cov no ntag cov zaum Ka Loos peb los tab sis mas twb ntais tag twb rov qab cog tshiab na. Tsob tim no hu dab tsi no kab no na? Tsob liab liab tim no na. Cov no qaub tsau ntses na, cov tsau ntses qab tshaj plaws yog cov no na, cov qaub no na. Cov txiv liab ploog no laj siab tshaj plaws, qaub qab tiag tiag na. Muaj puas tsav puas yam nyob hauv loog no xwb no, ntau tsav ntau yam kawg na. No ces de hauv no, muaj ib co tsawb sab puag tid thiab nyob hauv loog thiab, nyob loog no tag nrho na. Tab sis mas laj laj mus ces tso tid rau peb saib. Qhov li cov pom no yog qhaj los yog qhiav na? Qhaj. Tsis yog qhaj ces qhiav no los tshuaj na. Muaj puas tsav yam li. Ho cov nej pom no yog dib na, ho sab tom no yog taub. Ntsis taub mos tshaj plaws na, kav pham thiab loj tiag tiag. Ho sab no yog dib, dib Hmoob xwb cov no yom. Dib ntev. Ho cov no zaub na, zaub xwb ces cog, cog ces twb muab de coj mus muag ib co ces de cov ntsis mus muag ces tshuav cov ua dog ua dig no ces yog noj ces lam xawb noj, tsis noj ces tshav pov tseg xwb na. Yus cog yus noj yus xwb ces li no xwb cov phooj ywg na. Xi vib pho phiaj. Qhov no yog ntsis tom mog na. Tom no yog ntsis tom mog. Cog no ces kom nws ho nce muaj qhov ntawd txheem thiaj tsis vau na. Muab cab hlua no, ho cov sab tod yog dab tsi, cov sab tod na? Taum yom. Tsau ntseeg taum no, qhov no lawv tus ntseeg taum no ces taum na. Kab no pem taum, kuv coj peb mus saib cov zaub pem, zaub thiab taum. No, ntsis taum mog, taum mog ces no ces de cov ntsis noj no na. Ho cov no ces taum yom. Ho cov no yog cov zaub ntug ho pauv ua ib lub luaj loj zog lub nrig, loj zog lub nrig nyob rau ntawm zaub ntug hauv paus cov ua ib lub luaj nrig. Nws ua rau ntawm no xwb. Zaub ntug hauv paus yom. Hnub ib npag wb mus yuav lub thoob ne kuv yuav los rau niam ua. Zaub ntug hauv paus cov no yog zaub tsi ne? Cov no sab tom no. Zaub paj dawb. Ho sab tom no zaub txhwb thiab do na, li nej pom pem no na. Kab me me ntev ntev ces zaub txhwb na. Ua ib phaum zaub txhwb tod twb loj loj zoo noj, sis phaum no muab ua ntxiv ces thiaj tau noj. Taum dub taum ntshav na. Koj saib cov hlab ces dub nciab li no na, li nej pom no. Kuj muaj txiv nkhaus taw, txhob loj no txiv nkhaus taw na, txhob ntxhov no. Yog ib tsob qab tiag tiag na. Ces hauv loog ces kuj muaj puas tsav yam na, kuv thaij li no. Kuj muaj tej nyuag ntsis qhov ntoo thiab, ntsis qhov ntoo thiab, zaub iab. Tsob no yog zaub iab na, pas no zaub iab tsis muab de noj tag ces tshuav ib tsob ntawd xwb. Ces tim no yog ntsis qhov ntoo na, li nej pom na, ntsis qhov ntoo. Cov li nej pom nyob hauv vaj no thiab ces thiaj tshuaj qaib na. Muaj tshuaj qaib puas tsav yam thiab. Kuv mam coj peb mus saib na. Kuv kuj tsis paub thiab, sis kuv coj peb mus saib seb muaj dab tsi thiab dab tsi na hauv no na. Kuv xaiv xov laj kab no ces kuv los ntxuav tes kuv pom na, kuv coj peb nkag no hauv. Kuv coj peb pais laj kab no na. Nkag kiag thawj ntawm lub rooj vag no ces no yog txuj lom pos. Txuj lom pos no hu li cas thiaj txuj lom pos no xwb na, kuv tsis paub thiab na, nyob poob Nplog thiab ces tsis paub cov no. Ces cog kiag ntawm ko taw ntawm tej av no tsuas kuj tuaj zoo tshaj plaws, tsis xaiv av kiag cov txuj lom pos na. Cov no zoo tshuaj qaib thiab kuv twb noj noj thiab, tab sis mas tsis paub tias hu li cas, tsob dab tsi lawm. Ho cov liab liab no los tshuaj qaib no thiab tiag, kuv noj noj thiab kuv tsis paub na, thov zam lub txim thiab. Cov no los yog tag nrho, ho tsob ntawm no tej yog tsob qhiav lawm. De cov nplooj no tus ua txob xwb los tau na, de tsau nqaij tsau zaub los tau tag nrho. Tsob no ntshe tej zaum txob lwm pom quav nkais as, cov lwm pom quav nkais ho nkais ho. Kuj txi zom zaws li no thiab, kuj txi no thiab, txi ob lub me me li no, li no na. Ho li tsob no tej zaum nej yuav paub tias yog dab tsi tab sis kuv tsis paub na. Puav leej yog tshuaj xwb na, nkag los hauv no ces tshuaj li tshuaj xwb. Tsob no thiab na, kuj de de ntsis noj thiab kuj tsis paub thiab yog tsob dab tsi thiab. Kuj muaj ntau tsav ntau yam kawg kuv tsis paub na, los thov zam lub txim thiab. Nej cov phooj cov ywg sawv daws saib nej paub los nej kuj tham qhia kuv thiab kom kuv paub thiab na. Tej no puav leej yog tshuaj ub no tag li thiab. Tsob nej pom loj loj no no, tsob loj loj nco ob tug ceg no, tsob no yog cov txiv dab tsi, txiv toj leeb na, txiv toj leeb. Txiv toj leeb thaum nws txi mas, thaum nws txi mas cov no na, cov ob kab no mas dai zom zaws thoob plaws na thaum nws txi na. Tej no los kuj tshuaj qaib, tshuaj qaib kom xwb thiab tej no na. Kuv tsis paub tias yog hu li cas li, cov phooj cov ywg thov zam txim na. Nej cov paub nej tham qhia na. Tsob no tias yog tsob dab tsi thiab txawv kawg nkaus li thiab. Ncau ceg tsis yog no xwb. Tej no na, tej ntawm no yeej yog tag nrho li na, cov daj daj no. Ho tom no yog tsob tsawb na, tab tom txi, tab tom txi, nej pom txi txiv tsawb tom no na. Ib nthwv txiv tsawb ntau ntawm no thiab na. Ces ntawm rov qab pem tsev peb mus, pem tsev peb mus npaj noj mov tej no na cov phooj cov ywg na. Tam no tab tom kib cov hnyuv no peb noj na, tsis muaj neeg coob ces peb tsev neeg kiag noj xwb. Tab tom pauj yam, ces peb pauj kiag no ces tiav li na. Tsob liab liab no tias yog tsob dab tsi, tsob liab liab no na. Noj mov na. Ob tug no tus tuaj ua hauj lwm ob tug no. Nyob tom tsev ces qaib kuj khiav zom tej qab vaj tsib taug na. Tej qaib tej nyuag miv nyob khiav zom tej qab vaj tsib taug na. Kuv muab nqa qhov txhuv los pub peb saib seb ho puas muaj qaib ntau li cas thiab na. Cov me nyuam qaib nyob pawg lug pem no. Pub na, pub. Qaib. Tsob nej pom yog soob cog na, soob cog ces zoo li no na. Soob cog. Ces tam sim no peb pauj na. Peb pauj ua ke. Qab tiag tiag li. Alo. Tab tom yuav noj mov no thiab, noj kiag mov no tiav ces tuaj. Cov ci noob qes no, ci noob qes thiab ci hnyuv los. Cov vom na, vom tag ces coj los suav no ces. Noj kiag peb tsev neeg xwb thiab ces noj no xwb. Muab daim peb noj seb puas qab na, seb puas qab npaum cas na. Me nyuam npua mos mos xwb, me nyuam npua mos xwb ces qab tshaj plaws na. Qab kawg kiag, sov tshaj plaws. Qab kawg. Xyuas hov peb kaum npua hov ua haum kaum pas dej hov na. Peb noj lawm cov phooj ywg na, yog npua me me mos mos xwb no qab tshaj plaws. Qab, ib tug me no tim no thiaj 70 dollar na, tus no 70 dollar me me xwb. Cov no cov ci na, koj txhob cov kuam kiag pov tseg. Txhoov npua hau tas ces suam cov ci no ces noj. Cov qab yog kua txob ntsws qab qab. Nyuv mos, nyuv mos lub noob qes. Qab tshaj plaws. Yog noob qes npua na. Qhov no yog plab npua. Qhov lub tsaum npua. Qab plaws, ib pliag peb noj na. Qhov no kuv saj xwb. No na pob kws na, tab tom coj los hau na, ntxim qab tshaj plaws. Ib pliag ces peb noj ua ke thiab na, seb qab npaum li cas na. Pob kws tshiab tshiab na. No ces yog sab tsev sab puab rau ntawm kev loj na cov phooj ywg. Nws qab maj mib no los cog ub cog no ntau kawg nkaus na. Sab no mus rau sab ntawm kev loj lawm. Deb deb thiab los ib xuab moos kev ces caij kuv lub tsheb no los na. Ces peb kuj los ntawm no zoo nkauj kawg nkaus zos Hmoob tham mas xaj. No na los saib vaj saib tsev li no xwb no lawm. Ces peb npaj noj mov na cov phooj ywg. No sab nram qab tsev na. Ces peb noj mov no tag ces tej zaum rov qab tom vias na cov phooj ywg na. No na ces sib ntsib li no na. Peb noj na. Peb noj ua ke. No tus me nyuam npua na. Peb noj no tag ces rov qab vias na. No yog ob tug me tub thiab. Yog thib ib li. Nej muab rau peb noj noj tag peb tsis xav noj peb cov niag mov. Ntxhib ntxhib tod li thiab tiag. Noj ua ke na. Cov niam cov txiv los nrog peb noj ua ke. Yuav mov, noj qab tshaj plaws na. Cov pob kws no los kiag na, thauj cov pob kws no los kiag ncho pa lug li nej pom no. Cov no lawv cov pob kws txua los nplaum na. Nplaum, qab, peb ua ci nplas, qab tshaj plaws. Me ntxim ntxim lub no xwb na, noj mov tag thiaj tsis tshua xoom cais nws xwb os. Los tsau plab xwb, yog tshaib plab ntag mas ub. Tshaj plaws na, ntxim qab tshaj plaws na, noj tag pag no ces txaus coj na. Noj pob kws na, ncho pa lug. Ncho pa lug. Noj mov tas ces qab tsis tau ntau thiab. Pob kws nplaum na, qab tshaj plaws. Pob kws nplaum. Qab tshaj plaws no. Qab zib. Tub กินปะ Qab zib. Txias. Noj tag peb no ces txaus coj txaus ha. Peb no ces muaj cam. Noj tag peb no na. Mos na. Mos mos thawj thawj pob xwb. Peb muag tag li. No yog wb tus muam hlob na. Tus muam hlob ntawm cov ntxhais xwb tab sis mas nws ho yau wb thiab. Yau wb thiab. No ces nyob nram zos no ces muaj tus muam thiab yawm yij nkawd no xwb na. Muaj nkawd tshuav ib tug thiab tab sis mas ob tug no ces tau hauj lwm tshaj plaws li. Nyob tom Vias xwb ces qhov sib qhov hnyav ces yog nkawd nkaus xwb na. Ntsib dua rau lwm tus video na. Kuv ua peb cov mus pla deb tag no thiab. Ntsib dua.